Bonjour tout le monde. Donc là je vais faire le plein de la Massaï. Donc avant de faire le plein, je voulais vous faire voir l'autonomie. Donc hop. Voilà. Donc 360 elle vient juste de tomber en réserve. Donc je pense qu'on peut faire ouais, on peut monter jusqu'à 400, plus de 400 quoi, jusqu'à la fin. Et je vais vous faire écouter le bruit du pot à carbone. Donc voilà. Voilà, si vous aimez, vous mettez un petit pouce. Merci.